Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddie Bon and Family, London, England at ng Casa di Nanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. Ang oras na yan, hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang tamang oras po, alas 2:05 na po ngunya na pagkahapon. As usual po, yaon na naman po kita sa programang Tanog Bicolnon, na Kulturang Bicolnon. And of course, ang oras pong ini ay hatod man sa Indo ni Honorable Losi Buena Baaw of Baaw, Engineer Nilo Salazar, Honorable Jeff Bisenyo of Baaw, and of course ni Vice Mayor Marisa Vihao of Nabua, and ni Mr. Anastasio Bongalos, CTO Nabua. Madyan na po kayo, maghinanyo po kita sa mga tugtuging Bicolnon, tanganing medyo ma-refresh po kita, rumduman ta si mga kansyon na pinasikat kan sa toya mga Bicolnon na, mga taga Bicol na mga parakanta Aro Kinora Honor, ki Eddie Lardi, Carmen Patenya, and Carmen Camacho. At sa tuya pong makakaibarang ngunyan sa sarong oras na programang Tanog Kultura Bicolnon, mayo pong ibaya, unpa po dyan si Sir Chabio na obra. And of course, si Jimmy Guanzon, ang machong-macho sabi nga nila. At yaon man po duman sa transmitter, ang kaibanan taduman si Sir Felix Lagrimas, and of course si Rodel Cesar. Ako man po ang sa inyo kaibanan, lagi kada Sabado, alas 2 hasta alas 3 ng pagkahapon, si Manay Elmari 5 Gaspi saying, good afternoon, madyan na po kamo. Si mga nagpapahurihingalo dyan, si mga nagsisiesta, madyan na po kamo. Itaid nindoan sa indong mga transistor radio. Arog baga ki Madam Marites Deli Matolentino na nakihinanyog mo niyan. Yaon siguro ito duman sa tinda-tindahan niya, nagkukuya, kuyakoy. Tata Jose, dai po magparaturog-turog tabaka haibladon kita. Maghinanyog ka na lang sa mga tugtugin niya to digdi sa RPN, DCKI. Diba, Madam Margaret Lamiel Oliveros of US of A. Thank you very much sa walang sawang pagla-live streaming nindo, pagwa-watching sa mga programa ng RPN DCKI.
amiga. Buenas tardes en Pilipinas, Iriga. Hola and gracias. And marahay na hapon man po dyan kay Loretta Cornelio Ilas. Inino mo si Loretta Cornelio Ilas. College mate po ini digdi sa UNEP, mga taga-digdi po ini sa San Nicolas. Lori, bation mo man an sa imong mga tugang, an sa imong mga kamag, anakan digdi sa San Nicolas. Loretta Cornelio Ilas of Salinas, Cavite. Okay, yan sa tuya pong text line, RPN text line, 0948-241-7675. Again, 0948-241-7675. Okay, ang sabi ni Loretta Cornelio Ilas, nakahiga lang ako, nanonood na sa FB Live mo, musta ka na dyan? Okay, I'm just okay. Kumusta rin kayo dyan? Okay, good morning, Kurt Adjet. And good morning also, good morning, good afternoon, or good noon para kay Star Iyeth of UK. Good afternoon, my new friend. Marahay na hapon man po sa pamilya ni Kagawad Roderick and Jonakil Katimbang. Marahay na hapon man po sa official Antonio Gaspi Clan. Marahay na hapon po.
makata na alos permiki panira tambay na lang ko kakapasabay bareng kan subala kaya dae na magatangan kat na lang ko kailang kain ni siram kumay guta gulay na lube-lube na namang kisirame pagkabak isugi na gana kamote tsaga ina-ine tamahal lang NFA bago magsaod hilingon sulista tiba at mawara pati na sukwata dailang malingaw bumakal ni dilata hadaw tadaw perming lawlaw sabaw bahaw padaw ayosin hadaw tadaw perming lawlaw sabaw bahaw padaw ayosin hadaw tadaw perming lawlaw sabaw bahaw padaw ayosin hadaw tadaw perming lawlaw sabaw Kapamanuan ang gusto ko daw binayaan mo kato di nagbago pagkamot ko kanino pero kin mautro bayaan mo siyertong di na makakaya pa kin minsan pang mauda ikaw kaya sa isip ko sinasabi baby this time dahil naman malilingawan ang ngaran kong pasilman daan iginorit ko pa yan sa daghan mo maybe this time. Ayan, Margaret Lamiel Oliveros and Loretta Cornelio Ilas. Pakahinan nyo ganindoan sa muyang sa diring. May recording artist kami digdi sa RPN DCKI. O ikaw Angon yan ang mga oras na ini, maybe this time. hanggat sa habang buhay maybe this time dahil man malilingawan ang ngaran kong pasilman daan di ginurit ko pa dyan sa daghan mo maybe this time maybe this time maybe this time love mo pa man love mo pa man. Ang misa sa radyo hatod sa Indonesia, Mr. and Mrs. Avelino de Lima and family, Mr. and Mrs. Chris Esther Bolante and family, Mary Ann Gaspe Asiling and family, Mr. and Mrs. Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, Senator Leila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspe and family, Mr. and Mrs. Rocky Bayubo and family, Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, asinan RPN DZKI family. San Bangi sa higdaan nakamate ako tulog nitong asin daghan sa lubak ko katurugan pagkukundi sa kung tumor iyo palan. Ayan,
Lodi, pagtagagisong-gisong nga si Tata Jose para maginanyog siya digdi sa mga kansyon na pinapatugtog ta. Dahil magparaturog Tata Jose, tabaka high bloodon ka. Si arthritis Isa kong paghiling Good afternoon to Shar Ayen of Vietnam from UK, United Kingdom. Simong naon Nahiling ko Marahim na hapon man po kay Lito Cruz of Naga City. Si nanay si tatay di ko pabayaan. Palagi na buong si sako'y ang utang. Si Saud Al Sanabla, good afternoon. pagdamdam na bulan. I'm not neglecting you. Saud Al Sanabla. Puro inutangan. Ay nanay ay tatay kung ako balik. Ihilawan mo man sa kapos mong akin. Makakuha ka man ni makakasangli. Dai makaarugan sa kong ugali. Ay nanay ay tatay kung ako Hello, Emmanuel Anil. pugutan ng How are you, babes? I hope you're okay. pagsalawo. Kung mahiling nindon na nag-ano-danon, sa puda man tulos, diba at malamot. Magayumpalan ang bangging maliputon Daraga soltero pag-ago Antisipo Tistigos ninda si mamay Asin si papay Nganing mga tao siriman Daing sabihin Andi po Ning kamanggiho Nagtaong paglaon Sa magka-ilusyon Mag-ibahan sinda Habang panahon Puros ka ugnahan Mayong kahalitan Mara sa pabayan nangungutan. Tadain kinahera sa kukunan. Nenang pwede man daw ipindang panugangan. Kuyaw sa mong harong mabawa. Maray pang kwarta Naigwan ni tao Ako nga ni tao Daipan ni kwarta Nenang marasa pa Nadai ka na hera Pag ako naging ganyan Baklong ka Nenang marasa pang nadai ka na hera Pag ako naging niya baklong taka. Kantang ko sa di ka pa man Nagkarawat kita ning kudutan Kinudon mo ako Kinudon takaman Ang simbag mo sa ko Luhay aman Hain ka na bayan Kakawat kong madaya Hello, Margaret. Na
man matanong. Margaret Lamiel Oliveros of US of A. Hain ka na maya, kakawat kong madaya, ang kudot-kuduta, hinahanap ko niya. Man sa samuya, ikwaning mataba. Nagdadalagat yung nagbabaha. Kaya pala nagbabaha. Tuman sa samuya, nagtuturuan ang mantika. Wag maya. Hi to Marilyn Albar Orbon. Maray na hapon sa paghihinanyog nindo dyan. Piling dagat kung baga hunas na. Dai ka mag-agi sa punin piling. Tadyan si Onggoy nangaunin kukoy. Ano daw itong sagot ko? Magkadudang paghilon, kaso sa kuyang dulog ko ay sinunoy palang Hi Miss Love. kaso sa kuya tiyang Maray na hapon man po kay Charmaine Santa Cruz of Inapatan Nabwa. niya na. And of course, kay Vanji Esplana. Saan ka ba, Vanji Esplana? Are you from Novaliches? Ako pa di And also to Tony Katimbang. Maray na hapon po sa inyo. ako ni Maria. Sarubang Hi Frederick Fosio. sa silong Is kayo of Francia ka ba or Arwa or what? nakadangog ako, hayop na naghuhuni, paghuna ko sa lampati. Pakukundi, sisak kong padi. Nagusap bangon ko ang akong baso at singin ko Hi to Aaron and Aaron de la Serna. matangaan ni And of course, kay Altos de la Serna of Novelita, Cavite. sa kong paghiling sa galo. Hi to Isabel Jewelmina Gaspi of Cavite City. Ay inanay, kapipitin man. Ano man yan pati, na ako binitin mo. Madarang tuba, so talagang sigurado. Kung bubuyungon mo, buyungunin husto. Pag ako nabaya, ika ang pulutanong ko. Sarumbang Hi sa poging-poging, maamot laging mas mabango na si James Ocon. nakadango ako, may hayop na naghuni. Hi Ludi Ballester Brinas. Good morning. Ay, good afternoon. Sa lampati, Marhay manahapon sa sakuyang pinsan na very supportive to me. Manay Ate Hedy de Lima Mirando. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito,
nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra gutom. Babayeng taga Bicol, ako'y Bicolana, marayan ugali. Good afternoon to Star Ian, my new friend of Vietnam but in United Kingdom. Good afternoon, Star Ian. Amiga, I hope I pronounce properly your name. ang pagka-Bicolana, ang sakong dagang inubuan, makawiling-wiling, di sa sirangan, ang bulkan mayon, yan ang kabaray, ang Bicolana, dahil manaog sa kagayunan. Babayeng taga Bicol, apod Bicolana, maray ang ugali, permi pang magma, maray makiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka-Bicolana. Ang sakong dagang tinubuan, makawiling-wiling, di sa sirangan, ang bulkan mayon, yan ang kabagay, ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Talagang magayon-gayon, talagang mga Bicolana na arog ko. Pero ang kapantay mayon volcano, the most perfect cone. Naarog man kayan ang sarong Bicolana, perpektong-perpekto ang kagayunan. Pati na sa pag-uugali, talagang magayunon ang pag-uugali kan sarong Bicolana. Sa kong dagang tinubuan, makawiling-wiling, di sa sirangan, ang bulkan mayon, yan ang kabagay, ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Simadi kasipadi ikwaning damahan ang saindang piyon tamong asin ulunan nagsulong si Padi nagsulong si Madi sa pasulong-sulong napirdi si Padi kaso sarong banggi ako naglalakaw ang dara-dara ko sa kong kasantapan gabus kong amigo sa sako na handal dati ba ada ako mapalaban ang dara-dara ko magayon kung baston datula halaba sobra kalinigo may pilya kong madi gusto niyang subliun dahil ko pipasubli diba Hi to my love, Fidel Reyes. sa pinirit-pirit
sa kong madihon, sa kong pinasubli, magayon kong baston. Bigwara-wara pa, linaw sa bubon, magayon kong baston, naging makanuson. Eh, siyempre ta pinagpasubli mo sa iba, baston mo yan. Dahil mo nanggad ipagpasubli ta, personal mo yan. Banggi, At bakit anong klaseng baston ba ang pinasubli mo? dai masasabi, alagad ngaya pa di sasatuyan na lang sana ini magayong baston, dai man napirdi, magayonon pala ang baston pa di halaba dakulagarong ikupagi. Ano daw kung ini mapupwede papadi sa kung susublion sa daw sa banggi, linapag kang agom oli. Kaya ang problema mo, pinasubli ang baston mo. Ang aram ko kaya ang perming bit ang baston niya, mayong uba kong di si Sir Chave na obra. Taguban puso ko nilabing padusa dahilan sa imo. Ulikan mata mo sa hiniling-hiling, nalalamos ako. Hil nga bayanen. Good afternoon also to Dominic Gavs, my love from Pangasinan. How are you? Nagsufrir nin sakit por Diyos bayaneneng dahilan sa imo. Madyahil nga neneng, madyahil nga apre la ventana, pobreng sinunoy mo sa imong dunghawa, damahihiling mo. Marhay na hapon man po sa mga bats 65-69 na sa kuyang mga kabat. Sana lagabos ka mo maghinanyog sa mga programa kan RPN DCKI dahil during our high school and college days walang iba po mayong ibang istasyon ng radio digdi sa Ringconada kundi ang RPN DCKI na still kicking alive, serving the community already for 52 years going to 53 years na of serving the community. Di lamang sabihon ako despresyado dahilan sa imoan. O querida mia, ninherak lilingya, pobreng sinunoy mo. Madyahil nga, neneng, madyahil nga, apre la ventana, pobreng sinunoy mo sa imong dunghawa, damahihiling mo. Hininges katura kay ning oripon mong nagpipinitensya, daan penitensya sa kung matitios basta sa poder mo. Maski kun gurano kagapat ang dusa pagtitiyoson ko. Di lamang
sabihon ako despresyado dahilan sa imoan. Oh, querida mía, ninhera lilia, pobreng sinonoy mo. Hi to Edith, Katimbang Andalis who is watching right now. Hello, Ma'am Edith. Thank you for watching. Habang nagkukuya-kuya-kuy ka dyan, pahiga-higa, nag-siesta, padagos ka pong magdanong sa mga, madangugon mo nga ng mga programa niya mo digdi sa RPNDCKI. Ang programa ko niyan, Tanog Bicol noon, alas 2 hasta alas 3 na yung pagkahapon. Kada Domingo. Ayan, ikaw ba, Ma'am Edith, Katimbang Andalis, naranasan mo rin ba ang haranahon? Si Engineer Steve ba, hinarana ka? Kung dahil ka pinagharana ka ito, paharanahon mo siya ngunyan. Madam Edith Katimbang Andalis. Sa mga naghihinanjog niyan sa kanilang transistor radio, kung si isay man ang sa endong nakaranas na haranahon, pwede ba sabihin niyo sa kuta nga ning igwa man lang akong knowledge, kasi ako naharana man ako, pero naharana ako duman sa Pamplona saka sa Libmanan. So igdi sabi sa irigada ay ko naharana, kaya ko aram kung paano magharanaan sa rong irigenyo. Aring puso kaya anda imaugma sa pag-ako indo sa pagkiriba, di ko malilingan banwan kabikulan sa harana nagkasimutan. Daing iba sa kung namumutan, kaya ako minabuelta sa dati kang lugar. Girong ko ibahanta di sa kabikulan, sa kung mga kaugmahan, daigong malingawan. Ikasa na ang ranga, pusong may lalo na sa ibang lugar. Sa isip ko, ikasa na ikita ka, namipidan, nahiling ang kagayunan.
sa isip ko, ikasa na. Sa isip ko, nainanggan kita malilingawan. Sa puso ko, ikananggat sa kong kaugmahan. Ano'y nang minamamut ko na kita magkaibahan dito sa lugar sa Marahay na hapon man po kay Madam Gertrudes Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Parlor. minamamut ko na kita Marahay na hapon man po kay Basil Ancheta. dito sa lugar sa tinutuluan. Hi to Erlina Padua Butaran. Happy birthday o advance happy birthday. Good morning man kay Manay Esther Ballester de Lima. Maraming good morning. Maray na hapon sa imo. Kita gabos magkantahan kapungawa. Ayan, magkantahan na lang kita. Tanganing day magparaturog-turog. Tanganing bakong mabublay. Magkantahan kita. Kung gusto lindong magbarayli, agdahanang sa inyong biday, sa natangini kamo sumabay. Hi to my grandchildren, Austin and Mariana de Lima Gaspi Aselin. Congratulations on your Taekwondo. Hare, pagsuba-suba sa ngaran na pagkamuo, yan ugali na parao, makulgan lang ang Hi to Helen Gaspi Corpus of Bataan. Kumusta kayo dyan? Maray na hapon po sa Endocabos dyan. mahiling na magayunon na daraga sa puso mo. Maray na hapon man po kay Maria Teresa Valentino Barayuga. Nasaan ka ba? Mapasyar ka sa Hi to Cathy Moore of Naga City. buhan, mabuod ka, ipahiling mong namutan siya. Pakisamahan ang gabos na Good afternoon man po kay Paulo Gaspi who is watching right now. magluya-luya, mai Kumusta kayo dyan? Nasaan lugar ka ba? kita gabos magkantahan, kapungawan sa tunglingwan, pag-urugma kita mula. Kung gusto nindong magparayli, agdahanang sa inyong pilay, sa tangini kamo sumabay. Marahin na hapon man po sa Sapi Family of Partido. Kumusta kayo dyan, Sapi Family? Hari, pagsuba-suba sa ngaran na pagkamuo, yan ugali na marao, makulgan lang ang sa imong buo. Kung mahiling na magayunon na daraga sa Hi to Nicole Cleofe of San Jose Partido. aragin na Marahin na hapon sa Indogabos dyan, si mga kaibanan nato dyan na nakakarumdum pa sa tuyang mga pinag-iribanan. Hi, hello, and good afternoon to Ma'am Nicole
Cleofe of San Jose. Ipahiling mong namutan siya. Kumusta mo ako sa mga kaibahanan dyan? Nagkarilingawan ko na si mga pangaran nindo. Kaya ikaw na lang, Nicole, an existing texting me. So, text mo sa ko ang mga pangaran ninda. Maiinutan ka kung magluya-luya. Maiinutan ka. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hi, tulasang amo na. Kumusta na talaga ang lasa mo? Rodel Benaobra. Nagtitios ang puso ko, nagtatangis, ulisimo, karsiladong pagkamo, nadatngan ko. Luhay-luhay ang kaya, ang pag-api sa buhay ko, aldaw ang pagkamo, tapusin mo. Kayo simong pasakitan na magtios sa kinaban ang pa'y pasado sa buhay ko na agangay sa gulo. Hi to Monica Perique of Limassol, Cyprus. And also to Alan Gaspi of Bataan. And of course, to all the Gaspi, including Quadranto Gaspi of Sorsogon. Sa mga Gaspi dyan sa Subulan, Sorsogon, kumusta kayo lahat dyan? Magayon simong pasakitan na magtios sa kinaban, anong pa'y pasado sa buhay kong naagay. Yes, ki Quadranto Gaspi, ay Quadrato. Sorry na. Oh, nena. Good afternoon man ki Madam Socorro Malapo di Maiwat of USA. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta mo Hi to Lani Briseño o Bolwang Baaw. Maray na hapon sa Indo de Kabustyan. sa inagangay, itulog mo sa bilog, aning maiwasay, ang satong pagka. So naghahapot po, bakit daw pag tanog Bicol non korto lang ako kultural Bicol non taano daw tabako akong madaldal dahil makikita magparadaldal di kita musical po and siesta time ini dapat talaga luway-luway sana kita magtaram pampaantok talaga tanganing makaturog si mga gustong magkaturog at magpahingalo.
hapon man po kay Nelly Pelais Cabarles, and of course kay Ma'am Annabel Robosa of Santa Cruz, Baaw. Again kay Ma'am Patria De Villa of Japan. Ma'am, talagang be strong. Hi to William Matthews, Erlinda Burtaran, and of course kay Cyril Lagati. Maray na hapon po sa Endogabos dyan, and good afternoon to you, William Matthews. And also, good afternoon kay Jimalin Serdinio Munda, who is watching right now. Maray na hapon sa imo, Jimalin, and salamat sa paghinanyog ninyo sa mga programa, sa mga tugtuging Bicolnon. Sa rumbang sa higdaan kadangog ako nguninin sa runggam-gam sa luba ko katurugan Sa paagi po kan sarong bangyo na yan, maski po ba kupang bangyo niyan hapon pa lang. boses Mabalos po sa gabos na naghinanyog sa programang Tanog Kulturang Bicolnon. Sa paagi po kang kansyon na yan, luwe-luwe po kitang magpapaaram na tapos na ang sarong oras ta. Sa tuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba sa technical side. Andyan po si Sir James Oco, andyan pa rin di si Chabe na Obra. And of course, nasa PSG si Jimmy Guanzon, ang machong-machong PSG natin. At yaon man po sa transmitter si Sir Felix Lagrimas, and kaibanan duman si Rodel Cesar. And of course, ako man po sa inyong kaibanan, kada Sabado, alas 2 hasta alas 3 ng hapon, mayo pong iba kung di ang sinasabi nindo na magayon-gayon, perming magayon-gayon si Madam, si Manay Elma de Lima Gaspi saying, maray na hapon po sa inyong gabos, and salamat sa paghinanyog nindo. Sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Masunod ko, mayo pong iba kung di si Sweet, si Madam Sweet Love.